Boke Manipur Chirachanpurni jaga purbe Meitei rok tongmo toke are ke wngtha monang nai de pa sordi tarkata bai ke je thongla kai paise pa matang ke paya khabung paya bo Meitei tongmani nog rok se bo ba ang pa fungnai bo ke bole purbe puila gondokon po amrang no somo bo ke abo taini po puilani jaga o bo tractor rok pa Meitei rok se bo somoi bo ke ta bortomano ke ang tha bo ke girja nog achuk tongo girja nog no ke ruphi yani kheti o tele pa ruphi pe sau pai nosto ke paya bo ke Meitei rok ni girja bo naini di swngma rok bo tongpaio aste aste ke jum ke phunuknai boro naini di boro Meitei committee ni po Christian bang thaiba je Christian tongnai ke boro girja kamo bo girja nog bo pura girja nog bo roya ano te bole te tin ro pa bo pai sau pai khoya bo gasu bo ke tau bortomano ke reng khau tha boro tere thea kau samna chungphi no aini mo ke mani nena sniang tongnai rok no ang Manipur tongo 14 bochor ti katha abo bo ang nangbo aing viewer rok no saknare mang pantao bo ain kautha thaini twisam se hingke je kongma salai chongnai lole aing contact number rok pono reading ni ang screen o nangbo salai mani bo Meitei rok nukno toke ro luki rok lapaya.